pinilak ini pai isi pai acik lolo suri inira ikora ke home ini August 1 2023 dak bolong komaji PHIB long je perang KMA non apor nilitung kedopon lalo asi pidap pinangan apor pen nilitung katsa hampangasong gitu executive member tuman cetong si ke claim ke dam je puthak Karbiang long along ko PC ilitung ke claim ke dam dun je puthak pinangan cingkrung cingsai lo labang solong ke cingkrung ke cingsai amei long ni tung ka cetong katsa claim rapet Kong Chun Bang Rang Sina Terom Secretary Hong Terom Lapen Administrative Kecipedu Nai Bangku Joy Rongpi Asangho Lapen Ladak Nitum Bang Rapet Lo Assembly Katsa Assembly Committee Long Pen Youth Akong Chun Bang Agustin Hanchuk Lapen Hilitum Long Lapuson Kecipiduk Nei Hilitum Pana Ju Piolo Lakaduk Kawin Hilitum Ke Klem Kedam Kecipiduk Nei Along Isian Nok Bielson Alang Litame Hilitum Long Nang Klem Alang La Ju Piolo Pupe Alang Li Men Tom Hanchuk Lapen Anparta Ladak Bolong Komaji Langper Constituency a committee a President Hai Roelson Teron Lapen Kong Chun Bang George Inti Lapen Lang Litum Ladak a members doan Alang Litum pen labang so pinangan pedap nilitum baji kebra chitim mapor pen pinangan cingkrung cingsai cingwai lasi pinangan itu ke cingkrung cingsai pen teblong si non pothot nang litum perangke atumapan nang ka chupha pen nang letu nang cetong dona tuhan aprangsi duan media klembang kubang pi atum apan katsa hampanga song pen nang letu umpan kurbang kupi jolo lapen nang letum son suri nang letum makam mena kam cipikok si nilitum nang cohang nang copapen nang cetong dona pot nang letum umpan itu niat long pen itu nang letum pan kardom pejo ponlok la sipini nilitum la executive meeting long kachirai pen upcoming ma ke wangji along ko PPC event PPC ni tu kachingwai pen ke claim pon jima labang so aputha ka phan kachingwai pen kachirai alam the nang letum media thengno pen rat karbi anglong sulangdo rat atum phan ta ke pachini pen je rat atum long kachirap ke tudun je phan ko PC ke claim ke dama labang so aputha abangke nilitum Kong Chun Bang katsa lembangku rang sinateron alang lipensi nang letu media thengno pini nilitum ka chingwai la pen ke claim ponji along ka chirai alam phean nang letu ma thengno jai pu pusi non alang lipan bangsi la kadu ka ve alang le pathan pansi alang lepan RTP no choro par long ne ko ke hai non lipan porna pe control ko lasi pini bangso phirang kya mai long na chitong dun kapre ka channel pen phirang ke dum han setame karbia kardom pajurik lo kardom lasi patada por phai ke pen nil dum bangso executive meeting along kachingwai on la pen non kache para alam the bangela puhelo resolution abang ni nang litum han lampe nang here people the house resolved that the Katsa will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the 6 scheduled areas, and will urge the KAC authority, land and revenue, to distribute free land pata to every household. The Katsa will urge the authority to give free land patas of 10 bighas to every indigenous habitant who is the native to the land. The meeting resolved that the Katsa will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Gov circular must be transparent regarding the fees charged for applying new land pata so that
The citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. The meeting resolved that the CATSA will stand with the job scam victims under Forest and Environment Department till the victims get justice. So point ke thoman sinilitum bang so chingwai ponet pen non kaceparai pon alam ke bangkel anil. Si nabang so pathak alang lipen je nili tum ke claim ke dam ponji alam the kacerai alam the jai pon lo la si nili tum labang so pathak ke chingwai pon nang kok alam the la pu hello pipot ma kulutang te dia longle phelang ai hin piposi radapan arja pidunang pu ke chingwai nang kok alam the la hello longle alam ki Karbiang long jutun e pleng on e tang lo lapen ilitum methang Karbiang long pu ilitum phisar pusar pen kido ilitum so karbia tumbang ke non ka ha ing long atok anu kido lapen especially ilitum langdam sinang border ke do karbia tu puana jir kiding phi pu pen ke do kecepiduk kedo laan kecepaning ding ta no anta pota Karbiang long council pen pota pipe kasi pota ke pipe dat pen non longle phelang ai hin Karbiang long longle phelang long prung sei charbo sei lo la sinilitum katsa hamphang song pen kachingwai pen akimi council of hanta ke chirap dunji la pen methang Karbia khe je arjo dingklui pen methang a hem arit bhiti pulo hem ka chuki ma dimanta so Karbietum pota chilong lela lasi non longle ahin council pen je midu ka chipinangji rada tu midu ka chipinangji hala midu ki pinangji bangke latum chingwai si pinangan ki pinangji aphaya bangke ador pe batlo lasi nilitum katsa hamphang asong pen kipu ke jongdam bangke Karbiang long along le phelang methang long ri long pat chirai kom nangji pulutang te ilitum ladak ke do Karbia tuma phan ilitum phi sarpen hai phi pu pen ilitum ke do dim anta nilitum kachinia teng pete no anta potave sita ladak aku pangbar dame ilitum Karbia tu mentune penke doa di methanga khe along ri podi mangke methanga tum bangke apotai paktave sita me ha Bihar pen Rajasthan pen ke wang konane Afghanistan pen ke wang pathan ta ho konane marori mane Bihari tum bangka hatung ka don tin ta medi pota bangke long et pulodang te itu makar bi fan pipot lo pota piune det ladake isi ilitum kamon thidam hanukrung pen Karbiang long arada tum kamon thi pen itum ladake chiklem nangje bangke non setame lapuson hello pinangan isi nongno son mandet tahai tanilitum niye pondet po ahok alam nilitum kebok pon thap lapu kalidat tahai nanglitum kado weda chini la pen media court im da chini non isi pangbara lam lo baka pangbara lam lo ahok alam lo non pini pinap ang bong non kahuri sei alam the bangke longle phelang ai hina bangke council pen lapuson hello je nane solar project onane solar project lapen ihin da thu bangke litum Meghalaya border along le alam lapen ladak litum Karbiang long pen ladak hojai long Karbi ahoy alam lapen kai mat ki judun ege pleng e suluk soda ka dover Nagaland la pen Karbiang long adu ya hoy along le alam la si mathadam pe me pulutang te jong si ke cheng non ke ningkan ko an lo ne council nang cari tang lo ningkan trok si ke par tang lo bondi ningkan trok si ke par tang lo te ke cheng ahut Karbia tum ki ja leader tumbang mesen kamatha kengding ingcholim posonte doan methang border ke do Karbi tum phan an lapet inglong atok ano remote areas kiduk det Karbia tuma phana mega ve no ve Karbia tum phan methang longle phelang humpurtia bang isi evidence bolo ba i tuma phan lake ituma hatiar
pota bangke pota le pi etang po sonte pini ke Karbi Anglong pen hojai aduya hoi cicini ne pujok loje po nili tung kama thada mateng le pute ke cheng hot pen Karbi Anglong district Nanglong lo tang pu pen Meghalaya la pen Karbi Anglong abordara long akar bi ke do hadak do ana to phan medi pota council pen P8 po sonte aduya hoi ko dak lo ne puci pujok loje po Karbi Anglong la pen Nagaland border long tala son thak haladak border ke dua Karbi atuma phan injin sora lake tum along ri long pat long le phelang kerai ko ma tum lo pu mathara hatum phanta pota aprang pen pidet tangte isudet council pen isudet asonte pini rak Nagaland la pen itung Karbi Anglong a border ko dak lo ne a border no anta cicini nelang pujok loji polo asi council apani le tung ka chuningri bangge council anong ke jo lapu kali kita me council tum ke the ke rea tum chai desi ke chari lo even secretary atum ladak secretary anke Karbi Anglong autonomous council secretary atum anke ECS ke mana tum side ECS atum side hek ser reset ke thek pimi